Wel, bore da a chroeso i chi gyd i'r Tabernacl unwaith eto. Falch i weld Dylan gyda ni. Ac hefyd croeso i bawb sydd ar Zoom. Meddwl y byd ohonoch chi, gwelwch eisiau chi, a llawer o gariad i chi gyd. Sul nesa, Emlyn Davies Pen Tyrch fydd yn gwasanaethu yma am 9:15. Cofiwch cor y capel nos Fawrth am 7:00. Astudiaeth feiblaidd yn y Tabernacl Porthcawl, 10:00 bore Mawrth nesa, a mae'r link ar Zoom, ar trafod merched yr Hen Testament. A'r tro hyn, cofiwch wraig Lot. Drama'r Nadolig, cyfarfod cynta, Tachwedd 16 am 1/2 wedi 10, croeso i bob un ohonoch, a mae hyn yn ddiddorol, drama fwy syml eleni. That says a lot. Nawr te, studio ogwr. Unwaith y mis bydd Dylan yn cynnal amser paned lle bydd yn sgwrsio gyda rhai unigolion. Os oes diddordeb, cysylltwch â Dylan. Pwyllgor gwaith cyfundeb Morgannwg yma yn y Tabernacl, nos Iau Tachwedd a Chweched, nos Iau hyn, am 7:00. Bydd angen cymorth gyda'r te a'r coffi, os gwelwch chi'n dda. Wedyn noson gyrru yr 20fed o'r mis yma, am 7:00 nos Wener, yn yr Ashoka. Byddwch chi mewn am wledd, credwch fi. Enwe i roi ar y daflen sydd yn y gyntedd. Wedyn chi'n cofio apel dec, dwyrain canol. Oddi wrth Liz Anderson yw hyn. Diolch yn fawr am y cyfriniadau dros y bythefnos ddiwetha. Fe godwyd 600 pint yma yn y Tabernacl, a gyda gift aid ychwanegwyd 150, felly y cyfanswm yw 750. Nos Iau, Tachwedd y 7fed am 7:00, bydd Merched y Wawr yn cwrdd yn y festri. Ein gwestai y mis yma yw'r actores Debra John. A mae yna groeso i chi gyd ar ôl y casgliad a'r cyfarfod i gael te neu coffi yn y festri. Diolch yn fawr. O Dduw ein tad, nefo a sancta i derbyn y rhoddion hyn i waith eglwysi. Ac wedi derbyn y rhoddion sydd erbyn yna hefyd yn yr un oed. Gan o'n gofyn i fod newydd ac yn hiriant yn hapus. Bore da. Yn hyfryd iawn gael eich cwmni chi unwaith eto hitha'n Sul cynta yn mis Tachwedd. Ac da ni'n mynd i barhau ychydig gyda yr hyn wnaethon ni wythnos diwethaf sôn am oleuni. Sophia, I want to ask you a question. Okay? What gives us light at this time of the year? Be sy'n dod â goleuni I ni? There's a clue on the screen. Gwybod? Do you know? A what? A candle, yes. A candle. What else? Thinking about this time of the year, maybe you've seen some last night up in the sky. Be arall sy'n dod â goleuni I ni? What else? Os a ni ar sgrin ymlaen, this will help you. Have you seen them? Yes. You've seen the fireworks. It gives us light, doesn't it? I think they're very beautiful, some of them. But they're very loud, aren't they? They're very loud. You know, this time of the year, there are lots of things that gives us light, and a lot of bethau sy'n dod â goleuni. Ac, have you done a pumpkin this year? Yes, you've done a pumpkin. Did you carve it? Did you put a smiley face on it or a scary face? Scary face. And what did you put in it?
You put a candle in it. And that, when you put it outside then, in the dark, it gives you light, isn't it? It gives you light. Fireworks is the same. It brights up the sky, doesn't it? I talked last week about Jesus as the light of the world. Okay? Nathyn sôn nhw'n sôn am Iesu fel goleini'r byd. But Jesus said something else. And you and we are the light of the world. Am I shining this morning? Am I? Do you see light coming out of me? Mi gewch chi atab chi. Oh, what is this? Is this any good in the pocket? No. What's its purpose? It has to be out so we can see, isn't it? If it's really dark here now, and this was in the pocket, it wouldn't do any good, would it? We need it to see. And when we take it out in a dark room, we can see everything. Jesus says that we have light in ourselves. In each and every one of us, Jesus' light is full of love and hope and peace. Mae'n llawn heddwch a chariad. And Jesus says, you need to be a light in the world. That means that we should help others with that love and with that light and with that hope. So, when we say that we are the light of the world, we don't put it in our pockets, do we? But we tell everybody and show everybody the light of the world, which is in Jesus Christ. Will you remember that? Yes. Diolch o galon I ti. So Iesu goleini'r byd. Ynde? Di gofyn I ni I fod yn oleini yn ein byd ni. Ac mi fyddan ni'n myfyrio ymhellach ar hynny nes ymlaen. Ond cyn hynny, gadwch I ni droi at ein hemyn nesaf, sef emyr rhif 726. 726. Dal fi'n agos at yr Iesu, I hyn fod dan y groes, tra bwy'n byw ym myd y pechu, canlyn dani byr a foes. Os daw gofi da thywyllwch, rhoi mae'r gyhoeddiad llwyr, wedi'r nos ar loes a'r trallod, bydd goleini yn yr hwyr. 726.
Mae fy ddaw yn darlleniadau ni yn gyntaf o Mathew penod 5, adnodau 14-16. Ond yna i ail llythyr Paul at y Corinthiaid ac i benod 4, adnodau 6-9. Chi ydy'r golau sydd yn y byd. Mae'n amhosibl cuddio dinas sydd wedi adeiladu ar ben bryn. A does neb yn goleuo lamp i'w gosod o dan fowlan. Na, da chi'n gosod lamp ar fwrdd mwyn iddi roi gola i bawb yn y tŷ. Dyna sydd dylech gola chi ddisgleirio, mwyn i bobl foli'ch tad yn y nefoedd, wrth weld y pethau da chi'n ei gwneud. Dyma ddwedodd Duw, dwi eisiau i ola ddisgleirio allan o'r tywyllwch. Wedi'n goleuo ni a'n galluogi ni ddangos fod ysblander Duw ei hun yn disgleirio yn wyneb Iesu Meseia. Dyma'r trysor mae Duw wedi roi ni. Mae'n cael ei gario gyda ni sydd ddim byd ond llestri pridd. Ffaith sy'n dangos mai o Dduw mae'r grym anghygoel yma'n dod, dim ohono ni. Fod trafferthion yn gwasgu o bob cyfeiriad, da ni ddim wedi cael ein llethu'n llwyr. Da ni'n ansicr weithiau, ond heb anobeithio. Yn cael yn herlyd, ond dydy Duw ddim wedi'n gadael ni. Yn cael ein taro i lawr, ond yn cael ein codi nôl ar ein traed bob tro. A bendith Duw ar y darllen a'r gwrando ar yn cyfar ni y bore yma. Gwyn ni gyfle i weddio yn awr, gadwch chi ni weddio. Anfon arglwydd dy oleuni ar y dyfroedd tywych di, sydd ei cerynt yn cydgroesi gan fy mwrw o bob tŷ. Dyro arglwydd fraich cynhaliaeth rod yn nerth i achub un, na allnofio eiliad arall yn ei fymru nerth ei hun. Arglwydd, da ni'n diolch bod ni'n gallu troi ata ti mewn gweddi wrth i ni fyfyrio y bore yma a'r doleuni di. Ac mi wyddon ni arglwydd mae ohono ti y daw yn erth a'r goleuni hynny. Mae cymaint yn ei geisio y bore yma. Wrth i'r nosweithiau dywyllu, atgoffa ni mae mae'n galwad ni ydy i ddisglirio'n llachar, i fod yn oleuni i eraill yn ein byd ni. Fel canwylla yn goleuo ystafell. Ti sydd yn ganwyll i ni ac i'r holl fyd. Yno ti mae cynhesrwydd a charedigrwydd, gobaith a chariad. Yno ti mae heddwch i'w gael.
Mi allwn ni feddwl y bore yma am y mannau tywych hynny. Boed hynny ar draws y byd, yng nghanol y rhyfeloedd, yng nghanol anghydraddoldeb, yng nghanol galar. Ia, mi wyddon amdan dywyllwch yn cymdeithas ni. Ond mi wyddon ni am dywyllwch hefyd sy'n gallu bod yn rhan o'n bywydau ni. Ond arglwydd yn dy gysur, yr ti'n tanio fflam o leini yno ni. Arglwydd, mae ti wedi'n galw ni fod yn oleini yn dy fyd di. Fel tân gwyllt yn ffrwydro yn yr awyr, dyna ddylai fod yn llawenydd ni, antosturi ni, yn fywio gweledol. Arglwydd, defnyddia ni, a gad i ni fod yn ddilynwyr ffyddlon i ti. Yn ddisgyblon sy'n cerdded yn ôl dy droed di, Arglwydd, i geisio ac i dosturio. Arwain ni ysbryd glân i fod yn fflamau yn y nos, yn cynnad y gariad a dy heddwch, yn goleuo llwybr ymlaen i eraill. Gyda ni oleuo harddwch a rhyfeddod dy ras di y bore yma. I bob lle ac i bawb sydd eisiau goleini, da ni'n ymdawelu i weddio dros yr unigolion hynny yn awr. Gydwch ni ymdawelu. Arglwydd cliw i'n gweddi ni felly. Gan am bod ni'n gofyn hyn oll yn enw ac yn heiddiant yn Arglwydd Iesu Grist, ond ysgodd ei weddio i ddweud gyda'n gilydd. Ein tad, yr hwn o'r wyd yn y nefoedd. Dyroi ni heddiw ein bara benyddiol, a maddau ni ein dyledion. Amen. Mae gydwch chi ni barhau drwy ganu emyn rhif 226. 226. Golau hael a ser a lleiad, popeth da a hardd ei lun. Rhyfeddodau mawr y creiad, dyna roddion Duw ei hun. Clod i'r arglwydd, clod i'r arglwydd. Am bob rhodd i cadw'n fyw. O molianwn na chyd ganwn, a mae cariad ydyw Duw. Ac yn y blaen 226.
Golau hael a ser a lleiad, popeth da ar ddeilyn. Rhyfedd o dau mawr y cread, dyna roddion Duw ei hun. Clodir ar glwydd, cadw'n fyw. O molianwn a chydganwn, am ei cariad y Duw. Ffurfa lliw y coed a blodau, ffrwyth ar ddeiar i bob un. Gweithio y tymhorau, dyna roddion Duw ei hun. Clodir ar glwydd, cadw'n fyw. O molian na chydganwn, am ei cariad y Duw. Dawn yr artist i greu llun, i'w defnyddio Duw ei hun. Odir ar glwydd, clodir ar glwydd, bob rhoddi'n cadw'n fyw. O molianwn a chydganwn, a cariad. Am ei cariad y Duw. Mi nes I drio yng Ngora Glas I dod o hyd I bwmpen ddoe, reit? Dwi'n gwybod os da chi wedi trio ffeindio pwmpen yn y siopa diwrnod ar ôl Calan Gaeaf, ond mae fel tasyn nhw'n clirio bob dim a mae bethadolig I gyd allan. Ond, da ni wedi ganolbwyntio ar pwmpen am ychydig rwan. Right? Dych gwybod, mae yna enwedig Calan Gaeaf Halloween ynde. Right? Mae yna gymaint o eglwysi bellach sydd yn cael parti pwmpen. Neu parti goleini fyswn nhw'n ei alw fo hefyd. Lle mae yna gymaint o ofn yn rhan o'r Halloween bellach y Calan Gaeaf. Lle mae o'n le diogel I ryw ail ddeud y stori o greu y pwmpan. Reit? Lle da ni'n defnyddio hwn mewn gwirionedd I sôn am Grist. Oherwydd bwriad y pwmpen y fan hyn ydy I ddod â goleini I arwain y ffordd felly. Ac mi fydden ni'n edrych ar y pwmpen ac y tân gwyllt hefyd. Ond pwy sydd wedi gwneud, mi nes I bwmpen, dwi'n mynd I roed yn wylo fyny, pwy nath pwmpen eleni, neu pwy sydd wedi coginio pwmpen?
Pwy sy'n licio coginio pwmpen? Oes neb? Nagos? Oes neb yn ei cawl pwmpen yma? Wfrau fi wneud cawl pwmpen i chi gyd, dwi'n meddwl. Dwi'n defnyddio pwmpen i wneud risotto hefyd. Mae risotto pwmpen yn neis. Felly gan i noson pwmpen flwyddyn nesaf, reit? Ond, pam da ni'n mynd ati i gerfio pwmpen, da ni'n cymryd yr hyn sydd y tu allan yn dydan. Reit? Yn tynnu bob dim sydd tu allan i'r pwmpen gyntaf. Ac yna yn gosod, yn cerfio, ac yna yn gosod y ganwyll tu fewn iddi. Mae'n cael ei draws newid, yn dydi, o fod yn bwmpen cyffredin i allwch chi roed unrhyw ddesein da chi isio arno fo. Da chi'n gallu gweld y fan hyn, mae'r groes ar y bwmpen yma. Mae yna rhai eraill yn gwneud lluniau llawer iawn mwy artistig na allai i wneud, reit? Ond mae'n cael ei drawsnewid yn llwyr. A mewn ffordd, mae Duw yn gwneud yr un peth efo ni fel Cristnogion. Reit? Mae'n gwneud yr un peth efo ni. Mae'n cymryd ni fel y gyrda ni. A roedd a pwmpenni'n dod mewn pob siap a maint. Yn dydi? Reit? Ond mae'n cymryd ni fel y gyrda ni. Ac yn dechrau'r broses o dynnu'r pethau hynny da ni ddim isio o'i di fewn o'n de. Ac yn aml iawn yn tynnu yn hofna ni, ein amheuon ni, ac chi'n gwybod allan chwanta ni hefyd. Dyna'r hada mae Duw yn ei dynnu oddi wrtho ni felly. Ac mae'n mynd ati wedyn yn dydi i'n siapio ni ac i gerfio ni ac i'n goleuo ni, i roed y goleuni yno ni. Mae Matthew 5 yn deud hyn, chi yw goleuni'r byd. Ni ellir cuddio dinas wedi adeiladu ar fryn. A nad yw pobl yn cynnal lamp ac yn ei roi dan fowlan. Yn lle hynny, maen nhw'n ei gosod i roi gola i bawb yn y tŷ. Dydy Duw ddim yn galw ni guddio yn goleuni, fatha o gen i'r torch yma gyda, yn ymhocad. Ond mae yn galw ni'n dydy i roi gola i bawb yn y tŷ, i bawb sydd o'n cwmpas ni. Mae o isio i bobl eraill weld yn llawenydd ni, yn caredigrwydd ni, yn heddwch ni, fel gallan nhw hefyd ddod o hyd i obaith ynddo fo. Ond dychmygwch fod Duw yn cerfio yn calonna ni'n union fel yr ydyn ni yn cerfio'r pwmpen, gan greu rhywbeth prydferth oddi mewn. Ond pan fydden ni'n gadael o i'w oleuo ni, ydyn ni'n dod yn oleuni o obaith a chynhesrwydd mewn byd sy'n wirioneddol i angen o. Eich god, weithiau lle ni deimlo'n amherffaith neu'n anheilwng, ond pan fydd Duw yn llenwi ni a'i oleuni, mi rydyn ni'n troi yn lestri o'i gariad, gan ddisgleirio'n llachar yn y twllwch. Y tân gwyllt wedyn. Ac hynny. Mi nes i ddoi reit gychwyn i Borthcawl i weld y tân gwyllt. Ond pam dwi'n mynd i Borthcawl reit o Coeti, fyddai'n mynd ar y draffordd M4. Ond yn anffodus, mi o'na ddamwain ar yr M4 neithiwr, ac mi o'na giwiau anferthol am milltiroedd. Felly, mi fethys i weld yr un tân gwyllt neithiwr. Ond, nid bo fi erioed wedi gweld un o blaen, dwi'n gwybod sut maen nhw'n edrych, maen nhw'n gyd yr un peth. Ond, mae tân gwyllt, goleuni disglair ydyn nhw sy'n dal sylw de. Reit, maen nhw'n dal sylw. Pam ydych chi'n gweld un tân gwyllt yn mynd yn anisgwl, ydych chi'n mynd, drach ar hwnna. Na, lot ddim yn licio tân gwyllt. Reit, a maen nhw'n swnllyd a maen nhw'n amharu ar gŵn ac anifeiliaid yn ogystal.
Ond mae tan gwyllt, mae o'n dal llygad. Dal yn llygad ni. A dach chi'n gwybod, mond ar noson dywyll, maen nhw ar ei gora hefyd, ynddo. Chi'n gwybod? Ond fel dilynwyr Cris, ni'n cymaru chi bwmpan rwan, ond dwi'n cymaru rwan i dan gwyllt. Chi'n gwybod, rydyn ni'n cael yn galw i sefyll allan. Rydyn ni'n cael yn galw i sefyll allan, i ddisgleirio mewn ffordd sy'n dod â llawenydd a gobaith a chariad unwaith eto i'r bobl o'n cwmpas ni. Ac yn union fel tân gwych, rydyn ni'n gwneud yr hyn mae Crist yn gofyn i ni wneud, sef i ddisgleirio yn y tywyllwch. Mae Philippiaid 2, adnod 15 yn hatgoffa ni. Yna byddwch chi'n disgleirio yn ei plith fel ser yn yr awyr, wrth i chi ddal yn gadarn i air y bywyd. Ie, tan gwyllt yn ddisglair yn brydferth. Ac mewn ffordd, pan byddwn ni yn caru eraill, pan byddwn ni'n madda, pan byddwn ni'n dangos tosturi a charedigrwydd, mae'n bywyda'n dangos cariad Duw yn dydy. Rydyn ni'n cael yn galw i sefyll allan, i fyw mewn ffordd sydd yn dal sylw pobl, ac yn ei cyfeirio at gariad Crist. Pan fydd y daith yn aml yn dywyll. Chi'n gwybod, cyn cyfnod y radio a gysylltu ar y llonga mawr yma, gwybod, tan gwyllt o gen nhw, neu flares, chi'n gwybod, mae'n dal i ddefnyddio nhw. Yn y twyllwch, efo'r flare yna, efo'r tan gwyllt, fama ydw i'n de. A dyna ydi o mewn gwirionadd. Da ni'n arwain y rhai sydd yn brifo, sydd yn y twyllwch, at y goleini, oherwydd y goleini hynny ydy'r cariad sydd yn ei hamgylchynu nhw yng Nghrist, felly. Da ni'n cael ein galw hefyd i gofleidio'r tywyllwch o'n gwmpas ni, heb gael ein gorchfygu ganddo fo. Da ni'n gwybod bod gan y byd eisiau o dywyllwch. Da ni yn gweld yr anawstera hynny o'n cwmpas ni ac yn y byd ni, mewn unigrwydd, mewn ofn ac mewn tristwch, mewn galar. Ond dyma'r peth, dydy Duw ddim yn galw ni i osgoi'r tywyllwch, ond maen nhw'n galw ni i ddod â goleini iddo fo. Yn gyfeirio eto yn union fel y pwmpenni ar tan gwych. Mae'r ddau ohonyn nhw wedi cael ei greu i ddisgleirio yn y tywyllwch, dyna ei bwrpas o. A mae Duw yn gosod ni yn y byd. Nid yn unig, nid i gael yn cuddio i ffwrdd, ond i oleio'r lle mae angen hynny fwyaf. Mae Ioan 1:5 yn dweud hyn, mae'r goleini'n disgleirio yn y tywyllwch, ac nid yw'r tywyllwch wedi ei ddrechu. Ni all tywyllwch fyth drechu goleini. Ac all hyd yn oed y goleini lleiaf yrru'r tywyllwch i ffwrdd. Rydyn ni'n gwneud gwahaniaeth oedd pa mor fach mae'n goleini ni'n teimlo. Mae'n gos da chi di trio fynd ar lwyfan a hitha dal yn dywyll. Da chi dwi wedi treulio amser yn y coleg a yn y theatra hyn. Mae rai theatra well neu gilydd. Ond os oes yna chydig bach o leini yn y wings, mae o'n cael ei daflu i'r llwyfan, dim ots beth ynddo. Ac just y fymryn lleia o leini yn gwneud gwahaniaeth ynddo i bobl. Ac yna i fyw fel goleini pob dydd, ffurfiau ymarferol i wneud hynny, ddisgleirio ynddo. Nid yw bod yn oleini'n golygu i bod yn gwneud pethau mawr. Diolch yn gofyn i ni fod yn spotlight, ond allan ni fod mor rach a ryw fairy light bach, os liciwch chi. Ond yn aml y gweithredoedd bach hynny o garedigrwydd a chariad, a mynedd, maddeiant, sydd yn gwneud y gwahaniaeth mwyaf mywyd rhywun ynddo.
Ac mae 2 Corinthiaid 4, fel wnaethon ni ddarllen yn gynharach, yn atgoffa ni oherwydd i Dduw a ddywedodd hyn, gadwch chi olau ddisgleirio allan o dywyllwch. Ia, gadwch chi olau ddisgleirio allan o dywyllwch. Bod y gola yn disgleirion yn calonna ni, i roi i ni oleuni gwybodaeth gogoniant Duw a welir yn wyneb Crist. Mi rydyn ni'n disgleirio, nid trwy fod yn berffaith, nid trwy fod yn berffaith, ond trwy ganiatáu i gariad Duw, i'n llenwi a llifo trwom ni. Da ni'n disgleirio trwy dangos, trwy garu eraill, trwy estyn gras a trwy rannu gobaith. Chod yma, dyg yma o'r flwyddyn Calan Gaeaf, chi'n gwybod be oedd i dydd Sadwrn ddoe, nac i dydd Gwener. Yn ddydd yr holl saint, ac oedd ddoe yn cael ei alw'n rhywbeth hefyd, sef dydd yr holl eneidia. Ac gan yr eglwys, mae'r dyddiau hyn wedi i nodi i gofio'r seintiau a'r merthyron hynny sydd wedi lladd dros i ffydd nhw yn benodol. Ond mae'r dydd yr holl eneidia yn sôn am y bobl hynny da ni'n ei nabod yn teuluoedd yn ffrindiau ni, y bobl sydd wedi mynd i'w gogoniant. Ac mi fydda bobl yn aml iawn yn goleuo canwylla ar fedda rhai o'i teuluoedd nhw sydd wedi mynd i'w gogoniant. Ac mae hynny i mi yn dangos hyd yn oed yn galar hefyd. Mae hwn yn rhywbeth sydd wedi pwysio arna i yn ystod yr wythnosau'r misoedd diwethaf. Ond mae yna oleuni i'w ganfod yn y cariad hynny sydd wedi cael yng Nghrist. A dyna sydd wedi ynghadw i fynd yn ystod yr wythnosau diwethaf. Ond da ni'n cael yn galw yn dydan i fod yn ngoleuni yn byd ni. Felly, os gennych chi dorch, peidiwch ar oed yn eich bocad. Ond i ddangos y goleuni hynny ac i ddeud, dyma ni, mae yna gariad, mae yna heddwch i'w gael yma. Dyna fraint yr eglwys ynde. Dyna'n fraint ni fel Tabernacl ym Mhenabont yn ogystal. Yn mwyn i enw. Amen. Wrth i ni nesau at fwrdd Cymyn, gadwch i ni droi at Emyr Rhif 600. Distewch gans mae presenoldeb Crist, y sanctaidd un gerllaw. Dewch, plygwch ger ei fron mewn dwfn barchedig fraw. Di bechod yw e fe, lle saif mae'n sanctaidd le. Distewch gans mae presenoldeb Crist, y sanctaidd un gerllaw. Ac yn y blaen, Emyr Rhif 600.
Diolchwch i'r arglwydd, galwch ar ei enw. Gwrewch yn hysbys i weithredwr ymysg y bobl. Clywn eiriau yr arglwydd Iesu. Dewch ata i bawb sydd yn lwynebu ac yn llwythog, ac fe roedd fi o'r rhwystra i chi. Byddwch chi wedi. O gylch dy fwrdd o arglwydd y deywm o'r Llynawr, i gyfrannogi wylau a chofio'r abeth mawr. Arglwydd dylwn ni o'ch blaen di yn awr a chalonau ei gostynegu. Yn ddiolchgar am roedd yr ag Iesu Grist. A hynny wrth i ni ymnesau at dy fwrdd di. Yn gyfrannogi o'r bara ac o'r di. Yn arwydd o ffabell tryston. A'r cariad hwnnw oedd yn ei debyg. Gyflwn ni ti arglwydd i'n hadnewyddu ni y bore wrth i ni gyfrannogi. Dyma ti'n yn tynnu'n agosach atat. A bod i'r foment yma dyn ni'n ei rannu, yn hatgoffa ni o'r drygaredd ddidefyd. A'r undod dyn ni'n ei rannu gyda'n gilydd fel aelodau o'r dechrau sydd. O amgylch y bwrdd arglwydd, dyn ni'n parhau i gofio am sawl un sydd methu bod yn bresennol, am yr unigolion hynny sydd mewn cartref i lyrsio, sydd yn treulio cyfnod yn yr ysbyty neu adre ar ei hyrwyddi ei hunain. Gofynwn ni ti arglwydd i'w hamgylchynu at gariad hyfed. Gael yn y brofi y gariad a heddwch chi y bore. Wrth i ni ymnesau, helpa ni fyw mewn ffordd sy'n anrhydeddu y ffôl yma. Rannu dy gariad a tholeini gyda cryfhau fi, dymhau dy egwyl a llenwa ni a heddwch. Yn enw Crist a'r chrygodd angen ac arolwyd bywyd trefnidol. Amen. Yn cael ni wrando ar eiriau sefydlu swpa fel mae'n cael ei osod gan yr apostol Paul. Oherwydd y derbyniais i oddi wrth yr arglwydd, yr hyn hefyd a'r drafodaeth i chwi. Yr arglwydd Iesu yn os afrydychwyd ef gymeryd barod. Ac wedi ddod ddiolch fe'i torodd a dweud hwn yw fy nghorff, sydd edrych mwy chwi. Gwnewch einiau'r cof amdano. Yr un modd hefyd fe gymerodd y cwpan ar ôl swper, gan dweud, y cwpan hwnnw'r cyfamod yn newydd yn y wain. Gwnewch hyn bob tro yr ymwch chi, cof amdano. Oherwydd bob tro byddwch yn bwyta'r bara hwn ac yn yfed y cwpan hwn, yr ydych chi'n cyhoeddi marwolaeth yr arglwydd, hyd nes y dal. Fel y byddai yn hysbysu bob tro, nid yn bwrdd ni, y tabernacl ni'r bwrdd yma am bwrdd yr arglwydd Iesu Grist. Ac felly mae croeso unrhyw un sydd yn caru'r arglwydd yn uno hefo ni o amgylch ei hwn. Ewch gan hynny felly, a rhanwch yr elfenna i fi i'ch chi bwysau.
Yr arglwydd Iesu yn os ar dychwyd ef ac ymerodd bara e fe a'i dorfod gan ei hwn yw yn corff sy'n cael ei dorri trosod. Gadwch chi felly fwyta o'r bara pob o'r bara. Yn yr un modd hefyd, fe felodd o mewn cwpan o win cyffredin, gan ei hwn yw'r cyfamod newydd yn ymwaith. Gadwch chi felly yfed o'r gwyn pob amdano. Ar dref diolch y tîm ein corffi, am bwydo fel oedau y gorff ysbrydol Christ. Cadarnhau yn wirionedd yr efengyl. Anfon i allan i fyw yn ôl helchus, ac i fod yn ôl i ni yn y tegwch. Gan fod yn gofyn i nod gyda enwad y hyddiant yn harfyd Iesu. Amen. Fe gallwch chi droi at yn henyn olaf sef yn y 223. Da, dy gariad yn glir disgwyliad, trech na'r twllwch yn glir disgwyliad. Iesu, goleini'r byd cofia nina, tiw'r gwir am rhyddha, ond cadw. Plis, glywyn cri, goleia ni. 223.
gras yn hargrwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yn ysbryd glan, a fod gyda chi. Amen.